presidendile linnapiiril ettekandega esinenud teise diviisi ülem kindral Kruus ja tervitussõnu lausunud Tartu linnapea Tõnisson sõitis president ratsa eskordi saatel linna. President külastas uut Vanemuise teatrihoonet, missugune avati piduliku aktusega. Hiljem pani president nurgakivi Tartu Kaitseliidu hoonele. Presidendi ülikooli külastamise ajaks kogunesid ülikooli üliõpilasorganisatsioonide esindused lippudega, ülikooli õppejõud ning rohkest akadeemilist peret. Presidendi tervitas saabumisel ülikooli valitsus eesotsas rektor professor Kahoga. President külastas ka Tartu näitust, kus peeti samal ajal lõikuspidu ning kuhu oli kogunenud tuhandeid Tartu ja Tartuma kodanikke. Lõikuspeol esines president ka sõnavõtuga. Peale sõnavõttu siirdus president näituse väljapanekuid vaatama. Presidenti huvitas eriti karjamajandus, mille osakuna väljapanekuis demonstreeriti puna- ja mustvalge kirju tõuloomi, kellede kohta andsid seletusi vastavad eriteadlased. Samas jutles president ka paljude näituse külastajatega. Võimsaks austusavalduseks vabariigi presidendile kujunes Tartu ja Tartuma suur paraad. Sellest paraadist võtsid osa sõjavägi, Kaitseliit ning üle 400 seltskondliku organisatsiooni esinduse lippudega. Tervist paraad!